Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Ahora den Time Out nos un gran honor tin e landador artistico number uno di Aruba, Kira Hoevertsz, cu kende nos a bay conversa riba loke el ta haciendo, con e ta preparando tambe pa e weganan Panamericano. Laga nos bay un Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek, nos ta conversando cu Kira Hoevertsz. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Kira Hoevertsz. Kira, bon tardi. Bon tardi, Claret. Wow, long time, long time sin tin bo den nos programa di Time Out, pero nos ta contento di nos haya awo por fin. Tende, Kira, den e ultimo mundial pa sali number 12. Konta nos kon esaki a bai i kon pa sinti bo. Ya, e ta ta algo tin bia mi mes no por procesa ainda, anto e ta casi dos luna pasa caba kila pasa. Mi a landa dos rutina di solo anto dos rutina di duet y e dos rutinanan di solo a bay hopi mas miho di loke nos a kere. Un di nan mi a logra sali di shete lugar den mundo anto e otro mi a logra sali di diesdos lugar den mundo. Si Synchro a haya full un scoring system nobo, dus e ta ta hopi interesante pa wak con E ta bai play out den un mundial grandi asina na Hapon y ya mi ta djis bisa cu nos ta hopi contento ta hopi nos djis ke mas nos ke bai miho resultado pa e siguiente mundial. Na kiko segun bo ta debí e adelanto ku bo tabatin den landamentu artístiko? E kiko ku mi tabatin? E improvement ku bo a hasi. Bo sa Claret, mi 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 tambe ta refleha riba esei tin biaha paso ora mi pensa e tur e añanan na college, tur e añanan na Merca ku mi ta tin hopi mi ta tin nuebe aña na Merca, ta basta aña na Merca, mi tin biaha mi mes ta pensa ku bo sa si m'a siña hopi hopi kos pero uiteindelijk Kinan na Aruba e ultimo dos añanan cu un coach Europeo, anta awoki nos tin un coach di Ukraine cu ta full diferente. E training style ta ta full diferente di loke mi a ta custuma tanto aña, anto den e ultimo dos añanan m'a mehora hopi hopi mes, pero hopi ta bin tambe di nos mental game, nos ta trahando hopi hopi riba nos mental game, riba mental health, nos tin cu bay psychologist, nos tin cu papia cu hende, nos tin cu work. Dor di e kosnan duru en bes di stop manera nos ta ta hasi antes. Dus e ta, mi ke bisa kasi manera 75% ta ta bin ta mental, anto e resto ta bin djis di un training plan full diferente di loke nos ta ta kustumá promé. Wow, mi kisa bo dal e klabo riba e kabes. No solamente den landamento artístiko e ta, den tur deporte. Mental, si bo mentalmente bo no ta prepará p'e, bo no ta logr'el. Awor aki nan, nos, nos, ora mi a tende basá number shete of number diesdos di mundu, mi di wow, wow, tin something go, algo a pasa ku bo i bo a kaba di kontestá mi. Bo preparashon mental ta ta optimal. E entrenador ku bo tin awor aki, e entrenadora ku bo tin awor aki nan, e ta dediká hopi tempu na esei? Sí, anto e ta hasié. E no ta necessarily ku nos tin mane orarionan pafó di training ku nos ta focus riba dje, e ta ègt den e training mes ora nos ta na e punto ku nos ke quit òf ora nos ta na e punto ku nos ta ègt bezig ta stik bou awa òf nos ta full pèrdí pasobra nos ta draai tantu nos ta draai tantu bia bou awa ku nos ta spin nos ta nos ta pèrdí bou awa einan unda ta ègt kuminsá papia ku nos focus e ta bring nos bèk na nos goal e ta bisa nos kòrda bo sa nos ta hasiendo esaki pa un reason bo tin dos choice bo ta sigui òf bo ta stòp pero si bo stòp bo no por pensa ku bo ta bai logra algu pasobra E ta berdad. Dus e ta full un style diferente di loke nos ta custuma, pero e ta bayendo hopi hopi bon, dus nos ta hopi hopi contento cu e coach ki, hopi contento mes. Nos por expect algo bunito den e Panamericanonan cu ta nos dilanti aki? Sí, e ta e prome biaha cu ami cu Michaela hunto ta bay landa duet na Weganan Panamericano. Biaha pasá mi a landa ku Abigail de Veer, anto awor mi tin un otro duetista, dus nobo atrobe, pero ku e sistema nobo di sincro mi ta kere e ta hopi interesante, pasobra tin hopi penalties ku ta wòrdu duná ku ántes no ta ta wòrdu duná. Dus e ta ègt come down to e dia ei, si un hende landa malo òf si un hende no perform e manera ku e mester perform, e resultado por kambia den un sekònde. Anto pa mi ku Michaela esei ta bon, pasobra nos tòg wèl ta hopi consistent ora nos landa den kompetensia. Y nos ta echt purbando di yega top cinco, top cuater den duet, which te awoki Aruba no a logra ainda, bia pasa nos a sali di shete. Dus nos ta echt purbando di push nos mes anto hisa Aruba su nomber mas hopi posibel cu nos por. Dus si bo tin, si mi por comprende bo bon, si bo ta tecnicamente bon prepara y mentalmente super prepara, bo ta den. Sí, sí, un par di otro cosnan tambe, pero sí. Manera cua? Manera kico? Manera kico? Conta nos. Ya, e e ta e ta depende di bo rutina tambe, so e sistema nobo bo tin cu declara e dia prome cu competencia kico precies bo ta bay haci den e rutina. Anto ban bisa nos no haci un cos chikito bo ta haya un penalty di min binti, min trinta punto di biaha, gewoon asina. Anto tin nuebe elements, kosnan ku nos tin ku deklará. Dus bo tin nuebe chèns ku bo por haña un penalty, ban pone asina. Dus nos ta nos nos tin ku train hopi pa nos por bini no haña penalty, pero ya dia di kompetensia bo sa bo ta nervioso, bo ta anshá, bo ta bo ta wak tur hende rònt di bo, bo ta wak e públiko, e stadion grandi, bo ta bin bei ku okay awo, like this is it. Dus Tin hopi cosnan cu ta play in effect, pero nos ta nos ta nos ta bayendo hopi bon. Nos ta nos a improve hopi caba di mundial cu ta dos luna pasa so. Y awor ki nos nos djis ke mas, nos ke mas. Wow. Televidente, laga nos bai un time out cortico asina ki nos bin bek nos tin mas cu nos campeon den landamento artistico, Kira Hoevertsz. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Kira Hoevertsz. Kira, um, riba kiko boso ta konsentrando awor aki den boso trainingnan pa e Panamericano? Wel, nos tata tin un total di 12 of 13 siman segun mi, mi no ta hera pa prepara, which no ta eigenlijk ideal, obviamente bo lo kier hopi mas luna, pero nos a dicidi despues di mundial cu e rutinanan di duet, tur dos rutina nos ta bay hisa e dificultad cu cuater punto, anto esey ta Hopi punto den un temporada asina cortico cu nos tin pa training. Dus nos ta basically probando di haci lunasnan di preparacion den 12, 13 siman. Nos ta focusing hopi riba e dificultad pa nos no haya penalty pa ora nos yega e weganan Panamericano y tambe riba e banda artistic pasobra landamento artistico ta keda artistico. Dus nos tin cu tambe focus riba esey. Ya. Y nos a kies un tema di e dos rutinanan ku nos ta nos por portray mas fácil, ku ta bin mas fácil di nos pa nos mustra hende ok un di nos rutinanan ta rap, dus Eminem, anto esei ta hopi leuk. E ta hopi fácil pa mi ku Michaela get into the mood pa nos landa ku energia, pa nos landa pa nos lubida ku nos ta. Muriendo, ku nos ta hasiendo algo hopi duro, anto pa nos echt mustra e judges nan i e crowd ku bo sa, ok, nos ta enjoy esaki. Wow, kon leu bo sta? E ta bayendo bon, e ta bayendo hopi bon, serio si, e ta echt bayendo, nos tin kuater siman ainda prome ku nos biaha, menos, tres siman ainda prome ku nos biaha, pero e ultimo tres simannan ta ta echt un step up Increíbel, anto ami cu Michaela mes ta sinti e tambe ora nos ta den awa, nos ta mane ok, wow, mane nos nos a caba di haci esey, e ta bayendo bon. Anto nos coach ta bisa nos tambe, mane bo bo ta wak, mane boso boso echt tin cu wak, anto bin bay con hopi boso a mehora, anto acepta, anto osea ta proud di bo mes, anto nos ta sigui bay. Dus nos nos ta echt hopi hopi contento cu e trabou te awoki. Kico lo mester concentra riba dje den e tres siman aki? Awor ta detayes. Awor ta, nos a hasi e e parti grandi di e kondishon kaba ku hopi landamento, hopi gym, strength training, hopi fleksibilidat. Dus awor ki eseinan poko poko ta bai baha, e orarionan ta bai bira ménos. Anto e ora awor ki ta detayes di e rutinanan pa ègt kada ángulo ta meskos, kada kara ku nos hasi ta meskos, kada bia ku nos hisa nos pia e ta presis mesun kos. Dus awor ki ta full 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 detayes Synchro world, full synchro. Wow, wow, wow. Awor mi ta comprende pakico synchro ta ser considera un di e deportenan di mas dificil na mundo. Loke bo ta splicando aki ta no ta facil. No, e no ta. Pero e ta hopi leuk. Dus. Ban spera, ban spera cu e leukheid bini aki, aki un par di dia nos bai e Panamericano. Tende, cuanto bes por siman bo ta train ora aki? Nos ta train djaluna pa djasabra, seis i mei pa dos. Sí. Wow! Nos mester. Si nos ke bira mihó. Nice, nice. Nos mester. Nos ta train 6:30 pa 2 or di atardi. I nos tin dos bia pa siman gym, pero esei ta bai baha awo, pasobra nos ta bai, nos ta yegando serka kaba di e dia di biahamentu. Dus. Wow, wow. Kira bo sa bo ta bo spanta mi. Mi ta contento di tende loke bo ta conversando cu nos awor akinan pasobra cu nos sa cu e deporte cu bo ta eherciendo ei no ta esun di mas facil di mundo. Ta ser considera den e dos dos di mas dificil, uno ta bodybuilding y bos ta e otro, e otro banda. Nos ke desea bo di curason tur clase di exito Kira, abo cu bo pareha den e duet cu lo bay den e Panamericano. Ojalá bos por Resaltá e dia, ku e dia ei ser e dia di mas memorabel i mas bunita ku boso por tin den boso bida. Hopi éksito Kira i danki pa tur loke bo ta hasiendo pa Aruba paso Aruba mester di boso nan. Thank you. Hopi hopi danki Claret. Hopi suerte, hopi suerte. Televidente ke honor, ke honor awe den Time Out. Nos nos landadó artístiko elite, Kira Hoevertsz. Thank you.